зиярат бараман деп, Аллагь оьзю Къуранда эсгере. Къуллукъ этегенлени Аллагьу Таала сюе, оьзюне къуллукъ этгенни сююп, оьзлени муштарлы бир этгенни сюе. Шуну этмесе ярамай да деп айтып, шулай сюймей туруп этгенни сюймей, къардашлар. Бизин Аллагьу Таала яратгъан оьзюне къуллукъ этсин деп этип, гьайван этип яратмагъан, башгъа махлукъ этмей, сыйлы махлукълардан этип яратгъан Аллагьгъа макътав болсун деп, Аллагьу Тааладан гелген буйрукъланы, авамирлени сююнген гьалда, узангъан гьалда, бир намаздан бир намазгъа вакътиси геле буса, иншааллагь, мен гьали Аллагь булан аралыкъ тутагъан вакътим геле тура деп айтып, ораза геле буса, гьажны гюнлери геле буса, закатыбыз малгъа етише буса чыгъармагъа, гьар бир Аллагьу Таала борч этген зат болсун, огъар талап суннатлар болсун, шуланы биз сююнюп, узанып, шолай этмеге герекбиз, къардашлар, Аллагь Таала да шону сюе бизин. Этеген болгъанбыз. Гъапул болуп, къайырмаслыкъ этгенни сюймей, къардашлар. Шолай къайырмаслыкъ болмакъны гьакъында сёйлежекбиз, иншааллагь. Гъапуллукъ деп айтагъан къайсы зат? Гъапуллукъ деп айтагъан зат, алимлер яза, къыямат гюн болгъан заманда гьасратлыгъын артдырагъан затдыр. Гъапуллукъ деп айтагъан зат Аллагьу Таала берген ниъматдан пайсыз къоягъан затдыр. Аллагьу Таалагъа этеген ибадатны алдына пердев салагъан затдыр. Гъапуллукъ деп айтагъан зат гюнчюлюкге элтеген затдыр. Пашманлыкъны лап артда оьзюне оьзю айып салагъан шулай бир ишлердендир, сюгюлюнген къылыкълардандыр. Огь, оьтгерип къойгъанман да, вакътимни этип болагъанны этмедим да, гъапул тургъанман, пайсыз тургъанман деп айтып, оьзюне оьзю айып гелтиртеген затлардандыр, хасиятлардандыр шу гъапуллукъ дей. Инсан нечакъы гьаракат этсе де, бу ахыратгъа бакъгъан якъда къайсыбыз да биз зайып болуп къалабыз, къардашлар. Масала, нечакъы зат бар, адам авруй буса, ола шу вакътиде шуну дарман ичме тарыкъ дей, шу вакътиде укол этме тарыкъ дей. Шу дохтур бизге айтса, шу къаркъарабызгъа зарар болагъан зат, шуну этсек яхшы бола деп, бир де шону унутмай, сагьатгъа къарап, шу заманны уколун этмеге шогъар гъапул болмайбыз, бизге пайдалы шо. Аран туруп жаныбыз бар буса да, шондан да гъапул болмайбыз. Ток къайтып къалса да, бирибиз бирлерибизге сёйлейбиз: «Эй, токлар къайтгъан, бир зат къайтгъан, билемисен? Гёремисен, зарар болмас», — деген. Шо ток къайтса, шо зарар болур, шондан гъапул туруп, къулагъыбыз къуртулуп. Шо кюйде Аллагь бизге борч этген ибадатланы уьстюнде де шолай гьайын этип турма тарыкъбыз. Машин гьайдап турабыз, барыбыз да руль артында биз, майы битеми, газы битеми, тогу битеми, тёгежек. Шонда хантав турмайбыз чы, ары дёрт янына къарайбыз, ары янына тёгежек салабыз, ары онгарабыз. Эгер шо бизин дюнья майшатлыгъыбызны кютмек учун бизин егилген атыбыз шо бизин. Гьалиги девюрде. Шолай бизин ахыратдагъы, къардашлар, ахыратдагъы муратларыбызны бизин кютеген, бизин ахыратдагъы муратларыбызгъа етишдиреген затлар шу бизин намазыбыз да, оразабыз да, бар затыбыз да. Биз шу, неге шу дюньягъа бакъгъан не затыбызгъа, неге гъапул тюгюлбюз, мен бусам да, ким, арив къурашдырабыз, арив затланы сюебиз барыбыз. Бир де шуну гьайсызлыкъ этип къоймайбыз. Титги бар затны оьтгермейбиз. Устан булан эришебиз, бисмилла айтабыз, неге арив этмегенсен деп айтып. Эгер шу дюнья къурушубуз, яшавубуз, уьюбюз, эшигибиз шу питат болсун, капитальный болсун деп айтып, гьар бир заты. Къардашлар, бир де гьайын этмей турагъан, ярты уьйню жувуп, чапырып, къылагъан намазыбыз, бу затыбыз нечик экенин. Бугъар бизге ким эс тапдыра да, ким контроль эте де? Эй, сен ярым Сен мени жаным алмагъа гелеген заманда, дей, сен магъа билдирирсен, магъа айтарсан, дагъы шулай хабарсыз къалмассан. Шо мурадынг, макъсатынг не, сен шуну магъа айтарсан, муну айталмай, билдиралмайман мен сагъа. Якъуб да Азраил. Дагъы о заман айтгъан: «أرسل إليك رسولين أو ثلاثة», мен сагъа бир эки-уьч элчилер де йиберермен, булай хабарсыз гелмесмен мен сагъа, дей. فلما انقضى أجله, о заманда Якъубну оьмюрю гелген заманда, Аллагь берген дюнья ахыр тюз гелгенде, огъар малакул мавт гелгенде айта: «أضائرا جئت أم لقبض روحي؟» Баягъы бирдагъы керен сорай: «Мени жанымны алмагъа гелгенмисен, алдаймы, зияратгъа гелдингми, нечик гелдинг?» – дей. «Валлагь, гьали сени вакътинг битген, жанынгны алмагъа гелдим». «أولست كنت أخبرتني أنك ترسل إلي رسولين أو ثلاثة؟» Эки, мен сагъа элчилер йиберермен, билдирермен, булай хабарсыз гелмем деп айтгъан эдинг. Бирев де йибермей де гелип къалды Азраил. Бизин арапча шулай дыгъар да бар эди Якъуб алайгьиссалам. О заманда айтгъан Якъуб да: «قد فعلت», ола, мен сагъа йибердим элчилерни. Тюгюнг акъ болду, дей. Къап-къара арив, анцетан тюгюнг бар сени, дей. «وضعف بدنك بعد قوة», арив, тюкген затны юлкъуп алагъан вакътинг бар эди, къаркъаранг уже бош болду сени, деп айта. «وانحناء جسمك بعد استقامة», арив тюз болуп, арив аркъалап юрюйген, арив тонкъу болуп, аркъанг чыкъгъан сени, дей. «هذه رسلي يا يعقوب». Шулар чы мени элчилерим, гьей Якъуб, деп айтды Азраил. Оьзюнг сен билме тарыкъ эдинг, ойлашмадынг дагъы. «إلى بني آدم قبل الموت», инсанны зюрриятына, адамны оьзю оьлгенче мен йибереген элчилерим шулар, шулар чы, Якъуб. Сен бу ишде гъапул болгъансан, хантав къалгъансан. Эгер Якъуб Аллагьны алдына барма сюйгенликден тюгюл, нечакъы Аллагьны пайхаммары буса да, оьзюню этген амалларына таянмайгъанлыгъындан, Аллагь рагьму этип къойса, магъа нечик болур деп айтып, Якъуб чы, Якъуб къардашлар, нечик ойлаша? Дагъы да не яхшы амал бар буса, дагъы да нечик онгарма тарыкъ буса, шону гьайын этме ойлай. Абу Али Дакъакъ айтагъан, уллу алимлерден бу эсгере. Мен бир салигь адамны авругъан заманы шону гёрме бардым. Бир яхшы гишилерден. وهو مريض, бек авруй эди о, дей. وكان من المشايخ الكبار, уллу алимлерден, уллу машайихлерден бу, дей. Аллагьу Таала яхшыгъа разидир, ямангъа да рази, къоя Аллагь шону къолундан тутмай, оьзюню алдына гелген заманда жазасын ала. Разиси недир о? Аллагь рази болуп къоймай ону. Тек бир яман зат этгенде шону тутуп, къолун гесип къоймай да. Яхшыны буюрду Аллагь этигиз деп, яхшы амал этеген адамгъа Аллагь разидир. Яман амал этеген адамгъа Аллагь рази тюгюл, жазасын ахыратда къойгъан Аллагь оьзю бермеге. Шолай биз яратдыкъ дей Аллагьу Таала. Жагьаннамгъа шо жинлер, инсанлар оьзлер танглагъандан сонг, оланы юреклери, олар англамай, билмейлер деп айта. Ай, гъапул олар деп айта Аллагьу Таала. Женнетге барма тарыкъ, женнетге барма гьаракат этигиз. Женнетге барса булай бола, женнетге барса булай бола. Шу дюньяда шу амалны этсе, женнетге бара деп, женнетни сёйлеп турасан. Биз де турабыз шу бизин гъапул кююбюзде, шу билмеген адам оьмюрюн алып къоя. Ва лагьум аъюнун, Аллагьу Таала, оланы гёзлери де бар, гёрмей олар дей. Ва лагьум азанун ла ясмаун, къулакълары да бар, эшитмей олар дей. Гёзю де бар, къулагъы да бар, эшитмей, бар затны билме де биле. Улаика кал анъам, гьайванлар йимик олар дей Аллагь. Аллагьны калимасы. Къуран аят, Аъраф. Гьайванлар йимик. Гьайван оьзюню ашайгъан ерине ашай, гиреген ерине гире, гишини бавуна гирме деп гьайван гирмейми о? Айтасан, шу англамай, гьайван англамай. Бал гьум адаллу. Гьайвандан да бек адашгъан. Улаика гьумул гъафилун. Шулар гъафуллар, шулар. Къайырмай, аварасы ёкъ, къайда барып бараман, къайда барып абатып бараман, не затны сёйлеймен, жамаат намазгъа барып бараман, тойгъа имам болуп бараман. Не эте шу? Шулай болуп алды ичинде. Лакъад кунта фи гъафлатин мин гьаза факашафна анка гъитаак фабасарука ал-явма гьадид, дей Аллагьу Таала бир дагъы аятында. Сен бу дюньяда тургъан заманда, ай, лакъад кунта айюгьал инсан фи гъафлатин, сен гъапуллукъну ичинде турдунг бу дюньяда тургъан заманда. Мен сагъа берген ончакъы да багьалы санавлу сагьатланы бирин гьакъ оьтгерип къойдунг, эй мени къулум, деп айта Аллагьу Таала. Лакъад кунта фи гъафлатин мин гьаза. Шу дюньяда неге шунча гъапуллукъда турдунг? Мин гьаза явмил асир, гьали къыямат гюн гелген заманда мен не этейим дагъы сагъа? Мен сагъа берген учун, мюгьлет берген учун мен сагъа. Не этдим мен берген къулларымны? Не затгъа къолладынг сен? Мен сени сюймеген эдим, шу жагьаннамгъа бармасанг, яндырмагъа. Сени юрюшюнг бу акъыл. Гьали сен шуну къазангъанынг болмаса. Гьали бугюн факашафна анка гъитаак, ай фаанзална анка аль-хижаб аллази кана ала къалбик ва самъик ва басарик фид дунья. Бу дюньяда ону эшите, муну эшите, огъар къатайып, огъар къатайып тура эдинг сен. Бу сени юрегингдеги, гёзюнгдеги, къулагъынгдагъы, юрегингдеги о пердев сени айыкъмагъа къоймай, бу сендеги гъапуллукъ айыкъмагъа къоймай сени. Гьали бугюн оьлюм мени алдыма гелгенде, о дюньядагъы гъапуллукъ да тайып, гьали факашафна, дей Аллагьу Таала, анка гъитаак. Бу ювургъан, бу терс ювургъан, къарангы ювургъан тайып, гьали ачылды. Не этсе де болагъанлыгъы гьали сени алдынга гелген. Гьали энни сен билесен. Фабасарука аль-явма гьадид, дей Аллагьу Таала айта. Ай фабасарука аль-явма къавийюн нафиз. Амма бугюн ачыкъ гёзлеринг бола. Нечик абат алсанг, нечик болагъанны Аллагьны алдына гелгенсен, гьали гёресен сен. Тек не этесен, амал ёкъ, къабул болагъан девюрлер оьтдю. Дуагъа жавап берилмейген болгъан, нечакъы намаз къылсанг да, гьисап-суалгъа гирмей, негьакъ амалгъа къару къайтарылмай, жаза бермей, савап язылмайгъан болгъан, тилагъынга жавап берилмейген болгъан, оькюнюп тавба этген булан тавбанг къабул тюгюл даражагъа чыкъгъансан сен. Сагъа тавба этмеге де, ибадат этмеге де, мени танымагъа да, мен сагъа 50-60, Аллагь гьар кимге оьзюне берген къулуна берген деп, сен шуну бирин де бажармадынг, къуллар. Гьали гёресен дагъы, айта Аллагьу Таала, къуллар. Тара маканан таза герти кюйде, затны булгъамай, муна шу кюйде къоркъуп Аллагьдан мутагь болма тарыкъ. والرضا بقضائه, Аллагьу Тааладан гелген гьукмугъа рази болуп, токътап, Аллагь Тааладан къоркъма тарыкъ. والصبر على بلائه, Аллагьдан гелген балагьлагъа, мусибатлагъа сабур болуп, инанып токътама тарыкъ Аллагьдан. والشكر على نعمائه, Аллагьу Таала берген ниъматлагъа къадирин билип, шюкюр этип, Аллагьу Таалагъа мутагь болма тарыкъ. والقناعة بإعطائه, Аллагьу Таала берген ниъматгъа дагъы да рази болуп токътап бажармагъа тарыкъ деп айта. يقول الله تعالى عز وجل, Аллагьу Таала айта дей: من لم يرض بقضائي, мен этген гьукмугъа рази тюгюл гиши, мени гьукмуларыма да рази тюгюл гиши, ولم يصبر على بلائي, мен салгъан мусибатлагъа, четимликлеге, къыйынлыкълагъа сабурлукъ этмеге де бажармайгъан адам, ولم يشكرني على نعمائي, мен берген ниъматлагъа шюкюр этип де бажармайгъан адам, ولم يقنع بعطائي, мен берген затлагъа рази болуп токътап бажармайгъан адам, فليطلب ربا سواي, менден къайры Аллагьны тангласа шону деп айта. Бизин Аллагьдан къайры тайынлайгъаныбыз ёкъ. Бизин яратгъан Халикъыбыз, бизин Есибиз бир Аллагьдыр, къардашлар. Оьзюню ортакъчысы болмай. Шо бизин уллу Аллагьыбыз айта, шо мен берген затлагъа рази болмайгъан адам оьзю Аллагьны танымасын, къардашлар. Аллагь сакъласын, Аллагь рагьмат этсин барыбызгъа. Гьасанул Басри айта, радияллагьу ангьу, бир адам гелип Гьасанул Басриге айтгъан: дагъы, إني لا أجد للطاعة لذة. Я Гьасан, нечакъы да ибадат этемен. Дагъы не этейим? Нечакъы ибадат этсем де, шу ибадатны леззетин тапмайман мен, деп айтды. Ибадат дагъы да этейим, дагъы да этейим деп айтып, бир нече этейим, татывун тапмайман, къавшалмакълыкъ геле магъа, деп сорагъан Гьасангъа. فقال له, Гьасанул Басри айтды дей: لعلك نظرت في وجه من لا يخاف الله. Вагь, шолай, шолай буса, сен ибадатны леззетин тапмай буса, шу ибадатдан къавшалмакълыкъ геле буса сагъа, Аллагьдан къоркъ.